Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in ut li xjolomil naxye chi kama'in. Jun xjalb'al li k'uub'anb'il na'leb'. Nawaj aab'oqb'al anaqwan re naq taak'e junaq laahoonal re rilb'al li k'aru naxye qe sa' li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Éxodo capítulo 2, versículo 11 toj sa' li versículo 25. Ke'k'ulmank naab'al arin ut naab'al li k'a'aq re ru li ke'jalok re li k'uub'anb'il chaq cho'q re li xyu'am laj Moisés. Ut tixk'ut ajwi' chiqu li k'aru nak'ulmank sa' li qayu'am laa'o anaqwan ut chanru naq li Qaawa' Dios naru roksinkil li qarahilal, li qach'a'ajkilal re xk'utb'esinkil li xwankilal chiruheb' li juntesal malaj sa' ajwi' li qayu'am laa'o. K'a' raj ru tixb'aanu li qawa' Moisés anaqwan? Kama' li xqatzol chaq chiru li kutan ewer, naq laj Moisés kixkawresi rib' re taa'awab'ejinq sa' xb'een Ejiipt, xb'aan naq kik'iik jo' li xyum li qana' Hatsepsut, xrab'in li qawa' Faraón. Ut laj Moisés anaqwan a'an jun li príncipe malaj li taa'eechaninq raj re li k'ojarib'aal. A'an aj e naq kikawresiik. Ab'anan, k'aru tixb'aanu anaqwan? Ma awab'ejink sa' xb'een jun li xnimal ru tenamit li kaw tz'aqal xwankilal sa' li xkutankil chaq? Ma naq taaxik chi xkuyb'al li rahilal rik'ineb' li rech tenamitul? Qajultikaaq naq laj Moisés a'an chaq ajwi' xkomoneb' laj Hebreo, ralal xk'ajol chaq laj Leví. Sa' li hu Éxodo capítulo 2, 11 toj sa' li 25, naqataw jun li esil chirix li k'aru kixb'aanu laj Moisés. Kixkamsi jun li winq chan xb'aan naq ink'a' kiwulak chiru chanru naq jun laj Ejiipt yo chi xrahob'tesinkil jun reheb' laj Hebreo. Ut a'an ki'ilok xb'enwa, kiril naq maa'ani yo chi ilok re, kixkamsi laj Ejiipt. Chirix a'an kixk'e reetal naq wank pe' li ani kik'ehok reetal li k'aru kixb'aanu, kinawe'k naq kixkamsi laj Ejiipt. Jo'kan naq ki'eelelik laj Moisés ut kiko sa' li xch'och'eb' laj Madián, chan li Santil Hu. Ut naq kiwulak aran, kixchunub' rib' chixk'atq jun li b'ekb'il ha', chan li Santil Hu. Éxodo 2:15. Chirix naq ak xkamsi chik anan li winq aj Ejiipt ut maak'a' chik li xhoonal re awab'ejink sa' xb'een Ejiipt. Maare kiwulak xk'oxlankil awab'ejink sa' xb'een li tenamit Egipto, malaj suq'iik jo' jun li k'oxlanb'il yos. Ab'anan kijuk'e'k chixjunil li k'uub'anb'il ru xb'aan re li xyu'am. Ut li rusilal naqataw arin, naq sa' xna'aj naq kiroyb'eni raj k'ojlaak sa' xk'ojarib'aal Ejiipt, sa' xna'aj a'an ki'ok chi k'anjelak chiru li tz'aqal Yos. Naq ki'eelelik, maak'a' b'ayaq li k'aru naxk'oxla chi moko naxnaw ta chanru taaraqe'q li xyu'am. Naq kinawe'k li xmaak xb'aan laj Parahón, li Santil Hu naxye naq ki'ok xsik'b'al re raj xkamsinkil, xb'aan naq ke'xye re li awab'ej naq laj Moisés taaraj ok chi awab'ejink sa' xb'een Ejiipt ut li taaraj raj a'an xk'amb'aleb' chaq li tenamit Israel malaj eb' chixjunileb' laj Hebreo re naq te'yaloq ut te'xsach ruheb' laj Ejiipt chi junwaakil ut a'an k'ojlaak sa' li k'ojarib'aal. Ut wi naq yo'yooq xiwxiw wanq li xk'ojarib'aal laj Faraón, a'an li kole'xye re li awab'ej ut jo'kan naq ink'a' kixkuy kixsik'i re xkamsinkil, ab'an laj Moisés najt ki'elelik. Laj Moisés kiwank 120 chihab' re, jo' naxye Deuteronomio 34:7, ut naqataw naq li xyu'am jachinb'il chi oxib' raqal ru. Li xb'eenileb' xka'k'aal chihab' re li xyu'am kiwank aran Ejiipt chi xkawresinkil rib' re awab'ejink sa' xb'een Ejiipt. Li xkab' ka'k'aal chihab' chik kixnumsi rik'in laj Jetro, aj Madián, ut sa' li xraqikeb' li xkaak'aal chihab' chik re li xyu'am, kiroksi re xtenq'ankileb' li xtenamit li Qaawa' Dios, re xb'eresinkileb' li xtenamit, li tenamit Israel, ut re xk'utb'al chiruheb' chixjunileb' li tenamit li reetalil li xch'ool, li xtiikilal li xch'ool li Nimajwal Dios. Sa' li xkutankil ajwi' chaq laj Moisés, naab'aleb' li qas qiitz'in li ink'a' neke'xnaw chaq ru li Qaawa' Dios ut neke'xloq'oni chi anchalileb' xch'ool eb' li pak'b'il dios, eb' li yiib'anb'il dios, eb' li k'a'uxlanb'il dios. Maare jun reheb' li qapatz'om junelik a'an, Ma li Qaawa' Dios tawi' kik'ehok re naq laj Moisés tixkamsi laj Ejiipt? Wi raj ink'a' kixkamsi laj Ejiipt, maare kiwulak raj jo' xnimal ru awab'ej sa' xb'een li tenamit Ejiipt. Ab'anan, us ta maawa' li Qaawa' Yos li nab'aanunk re naq naqab'aanu li ink'a' us, ab'anan naqanaw ajwi' naq li Qaawa' Yos naroksi li qarahilal li k'aru yooko chi xk'ulb'al sa' li qayu'am re xk'utb'esinkil wi' chik chiqu naq li Qaawa' Yos nakooril ut naruxtaana qu. Naq wan jun li k'anjel li ak xk'uub' chaq ru li Qaawa' sa' qab'een, ab'anan laa'o chi wank qe ma taqak'ulub'an li k'anjel a'an ut li qataqlankil malaj ink'a'. Ut rik'in a'in yooko chixtaqb'al li qatzolb'al chiru li kutan a'in, Romanos 8:28 naxye: Naqanaw ajwi' naq li Dios na'okenk re naq chixjunil taakanaaq cho'q usilal cho'q reheb' li neke'rahok re, a' li b'oqb'ileb' jo' chanru rajom li xch'ool. Relik chi yaal, li Qaawa' Dios naxb'oq chixjunil li poyanam. Ab'anan, kama' ak xqak'e reetal naq ach'ab'anb'ilo chiru li Qaawa' Dios ut laa'o chi wank qe ma taaqak'ul, ma taaqab'aanu, malaj ink'a' li rajom xch'ool li Qaawa' Dios. Matiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.